Tide na di 10th de ɔf Ɔktoba 2023. Na de we yu nɔ go fɔgɛt so kwik wan. Bɔt egen, na anɔda de we dɛn se, nak di ayɛn we i wam. If yu nɔ nak di ayɛn we i wam, di tɛm we yu want fɔ nak di ayɛn naw, brɔda, sista, da atɛnshɔn we di ayɛn fɔ gɛt, i nɔ go gɛt am. Na in apin wit EU tide. Tide, na in di EU, we di European Observation Mission, dɛn bin rɛdi fɔ pul dɛn yon ripɔt. Wɛl, di ripɔt na bay di ɛnd ɔf di brɔdkast, na yu si se pipul dɛn wan tek notis se EU biznɛs nɛva go ɔn o. Bikɔs Sierra Network, wi strim am. Wɛl, ɔda ples dɛn strim am. Bɔt di men midia awsis dɛn na Salon, the likes of SLBC, we na di nashɔnal brɔdkasta, a nɔ si dɛn strim am. The likes of AYV, a nɔ si dɛn strim am. Bɔt if na bin jɔs afta we di ilɛkshɔn dɔn, na in EU bin kam wit dis ripɔt, ɔbviɔsli, dɛn fɔ bin strim am. Bɔt EU tek so mɔch tɛm fɔ kam wit dis ripɔt dat di de we dɛn kam wit am, i tan lɛk se na dɛn nɔmɔ bin no se dɛn de kam gi ripɔt. Bɔt di jɔnalist dɛn we bin de insay di kɔnfrɛns rum, my oh my oh my. A tink to se dɛn du a gud jɔb fɔ udat ɛva pe dɛn fɔ go de. Yɛ. Bikɔs sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn we dɛn bin de aks, I was like, okay, so how? Wetin? Is that a question or is that a statement? Ɛhɛn. Oke. Wɛl, if yu nɔ bin gɛt ɔpɔtyuniti fɔ wach di jɔnalist say we dɛn bin de aks kwɛstyɔn, yu dɔn mis o. Dis pej we yu de so, wi strim am layv. I de na wi YouTube pej bak. Ɛn wi si se sɔm ɔf di dignitaries dɛn na dis administreshɔn, dɛn kam wach na wi pej. Wi si dɛn. So a tink se SLBC, AYV ɛn di big wan dɛn, dɛn nɔ tray o. Bɔt ɛniwe, dɛn blank kam. Na nɔmɔ dis trip dɛn kam wit dɛn rial fes. Mebi dɛn bin jɔs caught off guard. So dɛn kam wit dɛn rial fes, jinjin. Rayt afta we dɛn dɔn, Aunty Sylvia, i dɔn pik ɔp di fɛt ɔlrɛdi. Yu no se i nɔ de wes tɛm. I dɔn pik ɔp di fɛt ɔlrɛdi. Aunty Sylvia dɔn pik ɔp di fɛt wit EU. Yu no se dɛn nɔ fɔ kɔl Yvonne Aki-Sawyerr in nem. Aunty Sylvia, yu rɛdi? Go kam to da wan de. Di US ambassador bin mek a stɔp tide na di APC pati ɛdkwata na Brookfields. Yɛs, a se di US ambassador. Da wan we it da kasada ɛn binj. Bɔt misɛf dɔn it kasada ɛn binj naw. So mi ɛn in, wi de at par. Yu nɔ kam Salon, yu kam it kasada ɛn binj bifo mi. I win da say de, bɔt misɛf, a dɔn it rayt afta. A dɔn it rayt afta. So mi ɛn di ambasadɔ naw, i nɔ gen mi da say de. Bay da kasala in bin stat, i nɔ gen mi. Bɔt di US ambasadɔ bin stɔp na di APC pati ɔfis. Rayt afta dat, wi si usay Dr. Samura Matthew Wilson Kamara se in de advays Sierra Leoneans dɛm. Ɔl da wan de wi gɛt fɔ le na tebul tide. A nɔ no if di tebul go ebul fɔ kɔnten ɔl wetin wi want fɔ le, bɔt wi go tray. Wi go dɛfinitli tray. Yɛ? Bilkisu de aks se in kasala in binch. Wɛl, mi, a dɔn nak mi yon. Bɔt a stil gɛt fɔ du di wan na di fam. Yɛs, a stil gɛt fɔ du da wan de. Fɔ rut di kasala na di fam, dɛn wi mek di binch de. Dɛn wi dɔn it am dɔn, a kam luk nɔmɔ naw. A de go fɛn wan kayn ad wok se lɛ wi du. Bikɔs dɛn se dan de ɛvi. A dɛn se tripul, a mi dɔn it am. Mama, papa, sista. I nɔ bin fɔni sɛf. Da de de fɔ lɛ wi stat di program na ya. I nɔ bin izi o, bɔt i bin apin do. Una nɔ bin ivin tek notis sɛf. Stil stil, wi go blem am. Wi go blem am ɔn di US ambasadɔ. Bikɔs na in go nak di kasala ɛn mek misɛf a tawa. Di US ambasadɔ bin stɔp na di APC pati ɔfis fɔ a courtesy call ɔn di APC stakeholder dɛm ɛn Dr. Samura Kamara. So dis de we EU bin rɛdi fɔ gi dɛn yon ripɔt, di ɛmbasi, United States, go visit APC. Dɛn wi si rayt afta dat, Dr. Samura pul a statement of caution. Triple A. A go se na so mi si am. Se na a statement of caution. Oke. Aw di tin bigin fɔ apin? Dis mɔnin, na in Dr. Samura Kamara tɛl wi se in go risiv di American ambassador to Sierra Leone, Ambassador Hunt, na di APC pati ɛdkwata na Freetown. Na Twitter, na i se, "Ambassador, you are welcome." So we di ambasadɔ rich de, na i tɔk bak se, "Today, I formally receive na di APC pati ɛdkwata Ambassador Hunt, we na di US ambasadɔ na Freetown. A want fɔ tɛl di United States tɛnki ɛn di United States gɔvmɛnt fɔ dɛn sɔpɔt in this fight for uphold and enhance the very principles of which wetin Samura kɔl true democracy is built." Da wan de, i tɛl wi we di ambasadɔ rich de. Wɛl, we di ambasadɔ dɔn kɔmɔt de, wi nɔ no wetin dɛn tɔk o, bɔt i lɛf to yu naw fɔ kam disayd uskayn tɔk yu tink to se Samura ɛn ambasadɔ dɛn tɔk. Lisin to wetin Dr. Samura se. I se, "Fellow Sierra Leoneans, mi kɔmpin Salone pipul dɛm." I se, "Pan ɔl dis current political stalemate, dat we tin nɔ de go bifo pan dis pɔlitiks biznɛs, ɛn da tin we wi ɔl desire fɔ put biɛn wi, we Dis nɔ go apin na onli pas wi agri fɔ tɔk, we na di dayalɔg. I se, "A de butu, humbly, a de butu ɛn kɔl upon ɔl." Ɔl. I se, we a se ɔl, a nɔ min se una nɔmɔ. I se misɛf sɛf miks. All of us. We all, as true and loving Salon pipul dɛn. I se dis tɔk we a de tɔk, regardless, nɔ miks yu pati, yu pɔlitiks, nɔ miks am de, nɔ miks yu trayb de, nɔ miks yu rijɔn we yu kɔmɔt ɔ di rijɔn we yu lɛk na Salon de. I se, bɔt dis na fɔ yunayt, fɔ mek wi ɔl kam togɛda fɔ pre. Wetin wi fɔ pre fɔ? Dɔkta Samura se wi fɔ pre fɔ sɛns, dat na wizdɔm. Sɛns. I se wi fɔ ɔlso pre fɔ yuniti. Dat na usay wi ɔl de kam togɛda, wi de kam as wan. Ɛn wi fɔ ɔlso pre fɔ a peaceful resolution. Wi fɔ pre fɔ tin we go mit ɔp pa we nɔ go bring fɛt fɛt. Na so i se. Wetin yu tink se dɛn go tɔk? Wetin dɛn go tɔk? We Dɔkta Samura de kam tɛl wi naw se wi nɔ fɔ bi, dis tɔk we i de tɔk so, nɔto pan pɔlitiks, nɔto pan trayb, nɔto pan di rijɔn usay yu lɛk ɔ usay yu kɔmɔt, bɔt dis na fɔ mek wi ɔl kam togɛda, fɔ mek wi pre fɔ sɛns, da tin we go put wi togɛda, ɛn da tin we go mek we wi dɔn disayd ɔn, i nɔ go kam pan fɛt fɛt. Peaceful resolution. Wetin dɛn go tɔk? I se, nɔto fɔ se a nɔ de si di kayn we ɔl dis sityueshɔn tan lɛk o. Usay sɔm man blɔd prɛshɔ dɔn tinap bɛtɛ bɛtɛ wan. I se di anxiety we dɔn tinap bɛtɛ bɛtɛ wan. Bɔt wi ɔl stil fɔ kam togɛda. I se, mek we wi de sidɔm fɔ tɔk dis tɔk, wetin go bi di las wɔd bay insay da tɔk de, we na di outcome, we go bi di las tɔk, i go sav, i nɔ go sav dɛn yon pasɔnal ambishɔn. Kelelu, kelelu, kelelu. Yu de yɛri? Bikɔs sɔm man, we dɛn fɔ mɔnin se dis pis tɔk. I se, bɔt di rizɔlt, di tin we gɛt fɔ kɔmɔt insay de, lɛ i nɔ sav dɛn yon pasɔnal ambishɔn. Wetin na yu pasɔnal ambishɔn pan dis tɔk? Yu yon pasɔnal ambishɔn na fɔ se dɛn de du a rerun of the election bak. A de tɔk to pɔsin tide na Salon. Aha. Dɛn se di ambasadɔ go, wetin, dis ilɛkshɔn, dɛn de du am bak. A se, sista, brɔda, usay yu yɛri ya? A nɔ want fɔ brok yu fɛda ɔ yu wetin sɛf. Bɔt ilɛkshɔn bak insay Salon. Oke o. I nɔ gɛt fɔ apin. Lɛ wi chenj di kɔnstityushɔn we se bifo midnayt, dɛn fɔ put a prɛsidɛnt afta dɛn dɔn anawns di rizɔlt. Bɔt if na so nɔmɔ. Bɔt i gɛt pipul dɛn we stil biliv pan dat o. Wetin na mas we a nɔ no? Wet. Wi go lisin di kwɛstyɔn ɛn ansa. Bikɔs sɔm man de aks se, "E, EU, wetin mek EU? Aw dɛn go jɔs kam lɛf? Aw yu go se na Salon pipul dɛn yu lɛf am to?" EU mandate na fɔ ɔbzav ɛn ripɔt. Ɔbzav ɛn ripɔt. Wetin yu fil se EU de kam du? Ivin bay di kwɛstyɔn ɛn ansa, na Madi de aks EU se, i se yu lɛf am to Sierra Leone. Aw yu go se yu lɛf am to Sierra Leone? Na udat yu wan lɛf am to? A go kelelu. Observe and report. Na im dɛn dɔn du so. What do we want to do with the report? A de aks yu, wetin na yu yon pasɔnal ambishɔn pan dis dayalɔg we gɛt fɔ tek ples? Bikɔs Dr. Samura se, lɛ i nɔ bi fɔ wi yon pasɔnal ambishɔn o, but the greater good of Sierra Leone. Lɛ di dayalɔg bi fɔ Salon. Lɛ di rizɔlt we de kɔmɔt insay de, di faynal wɔd, lɛ i bi fɔ Salon. Na give and take. Barka siga, barka fa. An go, an kam. Yu gi smɔl, yu lɛf smɔl. Smɔl trowe na grɔn fɔ di ansɛstɔs dɛn. Nɔto se na yu we ɔ di aywe ɔ no we. Nɔto so i de wok o. So na im mek Dr. Samura dɔn bigin de kɔshɔn naw. De kɔshɔn. Oke. I se, lɛ wi graciously and humbly. Yu yɛri? Dat yu, whatever yu put na yu maynd, i se lɛ yu pul am. Ɛn lɛ yu aks di Almighty God. Aks di Almighty God fɔ ɛmpawa di wan dɛn we de riprizɛnt ɔs. Ɔs, wi, udat wi? Us as in Salon people, us as in APC people, who is the us here, sir? Let us graciously and humbly ask Almighty God to empower those representing us at the dialogue table. Wit wetin i kɔl constructive and willing spirit. Willing spirit. Yu gɛt fɔ wilin fɔ lisin, yu gɛt fɔ wilin fɔ lɛ go, yu gɛt fɔ wilin fɔ aksɛpt, yu gɛt fɔ wilin to du sɔntin rayt fɔ di kɔntri. Willing. Ivin we i nɔ swit yu. Willing spirit. I se fɔ luk insay di gravul gravul, fɔ luk insay di rɛst ɛn pik di ston kɔmɔt ɛn fala wetin na di tru. Ɔl udat gɛt fɔ sidɔm na di tebul. Lɛ di wan dɛn we sidɔm na di tebul tink fɔ Salon fɔs. Bɔt da wɔd de, dɛn dɔn misyuz am na Sierra Leone. Yɛs. Man de kapo ɔltin put am na in pɔkit, so i de se Salon fɔs. Yu no se wetin yu de du so, nɔto Salon fɔs o. Bɔt wetin wi de tɔk ya? Ɛvribɔdi we gɛt fɔ sidɔm na da tebul fɔ pik di ston kɔmɔt pan di rɛst, fɔ fala wetin tru. I se, na Dr. Samura, protecting the soul of Sierra Leone. Hey! Soul of Salon. Salon gɛt sol egen? Hey! I gɛt sol, yɛs. Yusɛf. Let us seek divine intervention and guidance. Dis a nɔ no if na di motivational speaker side of Dr. Samura ɔ na di pastor side ɔ na di bishop side, ɔ na di fada side. Bikɔs Dr. Samura na Catholic, na di fada side. I therefore call upon Muslims prayers this Friday and Christian prayers on Sunday. Finally, wi gɛt fɔ si am go na church and mosque dis weekend. Yɛs. Dis na heads up i dɔn gi mi. I dɔn gi wi heads up se dis Friday i de go na mosque. I de go pre fɔ di dialogue. Dis Sunday, i de go na church. I de go pre fɔ di dialogue. Bɔt wet so. Nɔto bin las wik i tɔk? Dis pat we i tɔk, oke, i bin lɛf am fɔ tide. Kɔz a de tray fɔ mɛmba se dis in fada side we i tɔk so. Las wik, dis illegitimate government. Na wi bin de yɛri nɔmɔ naw las wik. Yɛs. Na wan wik ago so. Yes, the pauper Bio administration, this illegitimate. Tide, we di ambassador dɔn go fɛn am, we i kam naw, i se, wɛl, una lɛ wi pre. I se, willingly, yu gɛt fɔ bi willing fɔ aksɛpt so. Tank Gɔd se dis na in rayt am. Nɔto lɛk da wan we na Commonwealth dɛn go sayn. Bikɔs akɔdin to da Commonwealth, dɛn bin sayn o, dɛn se ɔlman fɔ aksɛpt rizɔlt. Bɔt Dr. Samura nɔ aksɛpt. I nɔ aksɛpt di rizɔlt, ivin do i bin sayn wit Commonwealth se in de aksɛpt. Wɛl, dis wan na in rayt. So if di pis tɔk kam, dɔn i bi se i nɔ willing, bɔt we i bin dɔn tɛl wi se willingly. Ɔsɔm go aks kwɛstyɔn o. But seriously though, yu no, sɛns na Gɔd de gi. Nɔ so? Sɛns na Gɔd de gi. Mo Musa se, i se Osamu nɔ de tɔk lɛk na pɔlitishan. I tan lɛk na in want di dialogue pas di gɔvmɛnt. Wetin prea gɛt fɔ du? Wetin prea gɛt fɔ du? Jɔs du di rayt tin. Oke. Ɔrayt. Wi dɔn yɛri o. Una ɔl di APC supporters, sympathizers, members, into una yɛri wetin Osamu se. So una go pre o. Lɛ i bi se di outcome peaceful na in wi want. Bikɔs di dialogue nɔ go kam bak, give and take. Na so dialogue de, give and take. Then at the end of the day, yu kam tɔn bak se yu nɔ gri. Wɛl, na wetin yu want naw? So di Reverend Father side of Osamu dɔn spik. So i therefore call on all Muslim, se dis Frayde lɛ una go pre. Kristian, we Sɔnde kam, lɛ una pre fɔ dis dialogue. Lɛ Gɔd gi di pipul dɛn we gɛt fɔ sidɔm na di tebul sɛns fɔ spik truth to power, power to the people. Yɛs. Fɔ spik truth to power. Tɛl frɛn tru, nɔ pwɛl frɛn. Ɔlman gɛt yu naw. ECSL, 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 ECSL. Wɛl, na so di tin apin frɔm da say de. Lɛ wi kam naw na di ECSL say. Bikɔs wi dɔn yɛri frɔm di EU dɛn yon say. Kadi Kaba se Osamu dɔn taya, i wan go rɛst. Dis mɔnin, whilst di US ambassador, ya, go fɛn Samura Kamara, wɛl, EU dɛn go gi Prɛsidɛnt Bio di ripɔt. A tɛl yu se tide na bin wan bizi de insay Salon. Yu no se di dialɔg de drɔ nia. Dɛn de rɛst fɔs. Di dialɔg de drɔ nia, so until yu ɔndastand, dɛn de taytin ɔl di bolt dɛn bifo di bolt dɛn, de skru ɔl di skruebul bifo di flayt tek ɔf. So EU in Sierra Leone, wɛl, wetin a go se? Ɛniwe, dɛn dɔn go gi Prɛsidɛnt Bio di observation mission, European observation mission. Dɛn dɔn go gi Prɛsidɛnt Bio di ripɔt. Dis na wetin dɛn se. Chief Observer Evan Insia ɔ Inkia Evan, go jɔs kɔt am de. I dɔn go prizɛnt di EU European Observation Mission final report to President Bio, we na di President of Sierra Leone. Dis ripɔt de gi a comprehensive, evidence-based. I se na tin we dɛn si. Nɔto se na tɛl dɛn kam tɛl dɛn. Evidence-based account of the 2023 elections, ɛn dɛn bin ɔfa 21 recommendation insay di ripɔt. Dat na wetin dɛn tɛl wi. Wɛl, wetin di prɛsidɛnt in se? Bikɔs insɛf dɔn risiv am. Insɛf tɛl wi se, wet, nɔ, una wan sɔmarayz am ɛgzaktli aw i tɔk am. Na in a wan tɛl yu. Bikɔs EU go gi am fɔs bifo dɛn kam to di pɔblik. Na in fɔs dɛn go gi. Ɛn i risiv am fayn. I risiv am fayn. Yu no se nɔto bin da tɛm. Dis, we dɛn se nak di ayɛn we wam. Na in a de tɔk o, nak am we wam. Bɔt if na da tɛm we di drɔ drɔ bin de tek ples, na in EU kam wit dis. A nɔ no if di prɛsidɛnt fɔ bin tɔk dis o, bɔt tide, a dɔn risiv di faynal ripɔt of the European Union, the election observer mission. Na wi ilɛkshɔn we jɔs dɔn on the 24th of June 2023. Ɛn na di chief observer, na in bin lid dɛn dɛligeshɔn fɔ kam fɛn mi. Di faynal ripɔt go serve as a valuable resource material for the National Electoral System Review Committee. Da wan we Amɛrika se Julde nɔ fɔ lid am. Bɔt we te tide na Julde de bifo. Na da wan de Prɛsidɛnt Bio de tɔk so. Di National Electoral System Review Committee. I se we ol di mantul fɔ evaluate existing legal framework, institutional arrangement and observer mission report fɔ improve di ilɛkshɔn prosɛs na wi kɔntri. I se mi, Prɛsidɛnt Bio, ɛn wi ɔl, we remain committed as always fɔ mek wi adrɛs dɛn rɛkɔmɛndeshɔn dɛn of all observer mission reports as wi dɔn de du am na di past. So dat wi go gɛt a vital reform we go strɛntin Sierra Leone electoral system. A want fɔ tɛl EU tɛnki fɔ dɛn kɔmitmɛnt towards fɔ mek dɛn si se wi dimɔkrasi tinap fayn ɛn gud gɔvnans sho fes insay Salon. Yɛ? Na so Prɛsidɛnt Bio se i dɔn risiv am. So EU dɔn wit Prɛsidɛnt Bio. Na in dɛn se, wɛl, lɛ dɛn kam to di pipul ɔf Sierra Leone. Dɛn dɔn pul a press release. A nɔ no, maybe AYV and SLBC, they were expecting an official statement. Sɔntɛm na in mek dɛn nɔ go de. Bɔt dɛn bin dɔn pul a press release we sho se dɛn gɛt fɔ du di anawnsmɛnt shap 4 Salon tɛm tide. A gɛt prɔblɛm wit dɛn bikɔs dɛn bigin maybe 4 afta, 5 afta 4 Salon tɛm. Dɛn west mi 4 minit. Yɛs. Na wetin? Dɛn se shap 4. Dɛn west mi 4 minit. EU go gɛt fɔ pe fɔ dat. Una wet o, Ini. Ini, una nɔ gɛt ripɔt? Ɔ una wan kech pan EU dɛn yon? Nɔ, una fɔ so na una difrɛn. Una na England, Ireland, Wales, United Kingdom, Europe, whatever. Ini, una tɛl wi wantɛm if una miks pan dis. Ɔ wi gɛt fɔ wet fɔ una yon. If una wet te di dialɔg dɔn na di tɛm una wan kam wit una yon, i nɔ de wok o. I nɔ de wok. Ɛnibɔdi? Di mared de apin jɔs naw. We si dɛn se, "Hold your peace." A lɛk yu se yu gɛt ripɔt, wi nɔ want am. Wi nɔ want am o. Bɔt mi ɛn EU gɛt kes. Way dɛn put 4 minit? 4, 5 minit, ɛn dɛn put para. Ɔrayt. Oke. Ɛnibɔdi we gɛt ripɔt we si EU dɔn rɔsh, dɛn dɔn pul dɛn yon. If yu si i nɔ pul in yon, wɛl, dɛn na fɔ yu i fambul naw. Bikɔs afta we dɛn se, "All in favour say aye," we yu si wi dɔn dɔn, una nɔ yɛri. Fadin una wan yɛri. We EU dɔn dɔn wit Prɛsidɛnt Bio, dɛn kam to mi ɛn yu. Yɛs. Bikɔs na afta dat, na Auntie Sylvia kam. So lɛ i kam fɔs to mi ɛn yu fɔs. Mos D. Ɔrayt, so Lɛ wi go insay di ɔl. Lɛ wi go insay di ɔl. Union's election observation mission's final report. As you know, we presented the preliminary report in June when I was here, 2 days after the election day. I se, dis na Auntie Even. I se in bin prizɛnt di ripɔt 2 days after the election, bɔt da wan de na bin pantap. Na bin pantap. I se dis ripɔt na in luk insay bɛtɛ bɛtɛ wan wetin bin apin insay di ilɛkshɔn. But the election is a process. So it starts before the elections, during the election day, and after the election. I se dis ripɔt, i luk insay bifo di ilɛkshɔn de, during the election, dat di de insɛf, ɛn afta di ilɛkshɔn. Dis ripɔt luk insay am. Days. So it is my honor to present the final report. So rayt naw, in gladi fɔ prizɛnt di faynal ripɔt. I will speak about the report very shortly. In go tɔk bɔt di ripɔt, wɛl, smɔl wan nɔmɔ. But first, let me express my appreciation to the Minister of Foreign Affairs and International Cooperation. I se, bɔt fɔs, bifo i bigin tɔk dis smɔl tɔk we i wan tɔk bɔt di ripɔt, i want fɔ tɛl di Ministry of Foreign Affairs tɛnki. And to the Electoral Commission for Sierra Leone for having I se i de tɛl tɛnki to ECSL. We i tɔk da pat de, dɛn se, bɔt na in kɔnɛ in ɛn ɔl di kɔmishɔna dɛn. Yu no se dɛn bin mek dɛn an dɛn fayv. Na in dɛn ay fayv dɛnsɛf. Kpaklo, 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 kpaklo. Yɛs. Invited the European Union to observe these elections. I se, bɔt i tɛl dɛn tɛnki fɔ we ECSL invayt di European Union fɔ ɔbzav di ilɛkshɔn. So una nɔ kam ɔn una yon nɔmɔ. Na ECSL na in invayt una. Impɔtant fɔ mek yu tek not. And for their readiness to continue a fruitful engagement with the European Union. Ɛn ɔlso, dɛn rɛdi fɔ gɛt tɔk wit di European Union. This final report I am presenting today is the most important part of our election observation here in Sierra Leone. I se dis ripɔt we in de gi wi so, na di mos impɔtant ɔf wetin dɛn ɔbzav pan wi ilɛkshɔn we jɔs dɔn. This report gives a comprehensive and evidence-based account. I se dis ripɔt, dɛn luk bɛtɛ bɛtɛ wan, ɛn nɔto fɔ se na dɛn se o, nɔto dɛn se, evidence-based, na wetin dɛn si. Na in dɛn put de. On the 2023 general elections and offers 21 recommendations aimed at improving the way elections are organized, managed, and conducted in the future. Oke. I se dɛn, we dɛn dɔn dɔn, dɛn gɛt 21 tin dɛn we dɛn want lɛ wi luk insay, we go ɛp wi fɔ ilɛkshɔn we de kam bifo. Bɔt wet o, una nɔ de taya? Ɛvri ilɛkshɔn una de gi rɛkɔmɛndeshɔn, una de stil kam una gi rɛkɔmɛndeshɔn. Oke. O, na in una de du. Oke. Ɔlrayt. I will speak about the way forward. I se i go tɔk bɔt di we fɔwɔd. Forward very shortly. Yusɛf na ɔda wan. Way yu de kɔt kɔt ɔltin? Yu go tɔk bɔt am, bɔt una ɛng am fɔs. Na so yu si. But before that, I will give a brief account on the mission's work here in Sierra Leone. I se, bɔt bifo a kam insay dan de, lɛ a mek una no fɔs wetin di ɔbzava mishɔn dɛn, dɛn wok tan lɛk insay Salon. Our team arrived in Freetown in mid-May. I se na midul May na in da ɔbzaveshɔn tim de kam insay Salon. By the end of May, we already had our long-term observers deployed to all 16 districts of Sierra Leone. Lisin o, bay May ɛndin, di 16 distrikt ɔf Salon, dɛn ɔbzava dɛn dɔn diplɔy ɔlsay. Where they observe the work of the election management bodies and election preparations. Dɛn wach aw ECSL de du dɛn biznɛs ɛn aw dɛn de pripia fɔ di ilɛkshɔn we bin de kam. Our observers also observed numerous rallies and met with candidates across the political spectrum. Ɛn di ɔbzava dɛn, wɛl, dɛn wach, dɛn si aw di rali dɛn bin tek ples, ɛn dɛn bin mit wit sɔm pipul dɛn bak. They also engaged with citizen observers, human rights and democracy activists. Wɛl, citizen observers, democracy, human rights activists dɛn, wɛl, dɛn mit wit dɛn. As well as with journalists. Wit jɔnalist dɛn bak, dɛn mit wit dɛn. Our dedicated teams of media and social media monitoring were observed. Oke. Dedicated team. Dedicated team. Dɛn gɛt tim dɛn we yu se social media, tɔk am bak. Dedicated team of what? Our dedicated teams of media and social media Media and social media monitoring. Monitoring were observed. Dɛn ɔbzav, yɛs, dedicated team. So, e, yu na yu de wach Sire Network. Yu wach 98. Dɛn nɔ put Sire Network de sɛf fɔs. Nɔ miks so. Dɛn put 98. Wet. Lɛ a sho yu di wan dɛn we dɛn put. Dɛn put AYV. In case yu nɔ no. Wet. Sɔmbɔdi de fɛn mi palava na ya. In case yu nɔ no di wan dɛn we dɛn put. Wi nɔ de de o. Lɛ pɔsin nɔ kam se jis nɔ. O, Sire Network na dɛn. Dedicated team. Dɛn bin de wach AYV. Dɛn bin de wach SLBC. Dɛn bin de wach Star TV. Di tri TV steshɔn dɛn. Ida una nɔ bin de wach Gospel TV. Una nɔ no se wi gɛt Gospel TV na una Salon. Unasɛf na ɔda wan. Di pan di redio steshɔn, dɛn bin de wach, dɛn bin de lisin AYV, Culture Radio, Radio Democracy, ɛn SLBC Radio. Ɔrayt, so di dedicated team, na dɛn wan ya. Na in dɛn bin de wach ɛn lisin to. Oke? We yu tɔk bɔt media, wɛl, social media, dɛn nɔ put di nem de. If na fɔ social media, if una nɔ wach wi, ɔ una nɔ wan put wi nem de, ɛ? Oke. Lɛ wi de go. How the campaign unfolded in the traditional media and online. Aw di kampen unfold, aw ɔltin apin pan kampen, pan traditional media we na a dɔn nem so fɔ yu, the likes of Star TV, AYV, ɛn ɔl dɛn wan dɛn de, SLBC, ɛn social media. Social media, wi de de bo. Alɛ dɛn nɔ put yu nem, u de put usɛf de? Wi de de. Wi gɛt thousands of views dɛn we wi kin de live. If yu tek am sɛf in a round figure, wi gɛt million. A kin sho yu bak o. Yɛs, at one time, insay wan wik, wi gɛt 2 million pipul we kam na during the election time. During the election time. It's on record. Wetin? Sɔntɛm dɛn de gi pakej, lɛ a de tɔk ba. Lɛ dɛn go wach. Sɔntɛm go gɛt to. Wi nɔ de de. Lɛ wi kɔntinyu. So both online and offline. Both online and offline, dɛn se dɛn bin de wach. Yu kant se yu fala Salon biznɛs, yu nɔ wach wi. I nɔ pɔsibul. On election day, more than 100 observers went to polling station in all 16 districts of Sierra Leone. Election day, dɛn se mɔ dan 100 observers dɛn go na di 16 districts of Salon. To observe the opening, voting and counting of the ballots. Dɛn ɔbzav we dɛn opin, we pipul dɛn de vot, ɛn we dɛn de kɔnt di vot. Dɛn ɔbzav da wan de. So 100 EU observers. So 100 EU observers. After the closing of the polls, our observers were present at all tally centers. We di pols dɛn dɔn klos, usay dɛn vot, we dɛn dɔn klos di tali sɛnta dɛn, i se di ɔbzavas dɛn bin de na ɔl di tali sɛntas dɛn, EU ɔbzavas dɛn bin de de. Following the tabulation of results. Fɔ mek dɛn si aw dɛn de jɔyn jɔyn dɛn rizɔlt ya. Our analysts were at the National Tally Center when the final results were announced. Dɛn yon analist, we min to se, dɛn bin de, dɛnsɛf gɛt dɛn yon, dɛn analayz, dɛn bin de naw usay, wɛl, Mohamed Konneh de tray fɔ anawns. Dɛn yon analist bin de de. To sum it all up. I se, yu no wetin? Lɛ wi mek am wan pɔt. Yɛs. Lɛ wi jɔs mek am wan pɔt wantɛm. Fɔ sɔm ɔltin ɔp. In line with the well-established EU methodology, we were on the ground since the start of the campaign. I se aw EU de wok. If wi want fɔ fala nɔmɔ aw di European Union de wok, i se wi dɔn kam na grɔn frɔm we dɛn bigin fɔ kampen. Our observers were present during each and every step of those elections. I se wi ɔbzava dɛn, dɛn de na grɔn fɔ ɔbzav, wɛl, each step on the way. Gathering a wealth of information in the process. Dɛn gɛda bɔku bɔku infɔmeshɔn insay dis prosɛs ya. This knowledge, analysis, and first-hand observations are the basis of our final report. I se na wetin dɛn ɔl dɔn put togɛda we bin de wach koju ba koju. Na in dɛn put so we de insay dɛn faynal ripɔt. I know you all are eager to hear our overarching assessment of this process. I se, a no se una ɔl yes de krach. Una wan yɛri naw wetin wi gɛt fɔ tɔk bɔt dis prosɛs. First, I would like to stress that these 2023 general elections underscored a clear commitment among the Sierra Leonean people to the democratic processes. I se, first of all, a lɛ una no se di Salon pipul dɛn, dis patikyula ilɛkshɔn we dɔn so, dɛn bin rɛdi bɛng fɔ mek dɛn ɛksasayz dɛn dimokratik rayt, we min to se na fɔ lɛ dɛn kɔmɔt ɛn fɔ lɛ dɛn vot. Citizens in large numbers actively participated in the electoral process. I se Salon pipul dɛn kɔmɔt bɔku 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 wan fɔ patisipet, fɔ tek pat. Before and during the election day with dedication. I se, ɛn nɔto pan kalokalo, sɔm man, dɛn kɔmɔt wit zil, dɛdikeshɔn. With patience. Dɛn layn dɛn we nɔ bin de muv fɔ di tin dɛn, dɛn tek peshɛns, ɛn dɛn bin de tɔk se, ya, wi de vot man we sud tinap na dis layn so, pas wi vot. Peshɛns. And resolve to exercise their democratic right. Jɔs nɔmɔ fɔ mek dɛn go ebul fɔ vot. On election day, voters patiently waited to cast their ballots. Ilɛkshɔn de, i se di wan dɛn we want fɔ vot, we bin dɔn rɛjista, we na bin vota dɛn, peshɛntli dɛn wet fɔ mek dɛn tɔn rich, fɔ mek dɛn go ɛn put am de fɔ udat dɛn wan put am fɔ. Dedicated poll workers strived to ensure smooth voting. I se ivin di wan dɛn we bin de wok na di polin steshɔn dɛn, dɛn tray o fɔ mek di prosɛs go go izi wan. Citizen observers were at all polling centers and journalists provided regular reports. E, wi de de. Wi de de. Usɛf sɛf provayd rɛgyula ripɔt. IRN provayd rɛgyula ripɔt. It was a busy time in Sierra Leone. Yɛs, provayd rɛgyula ripɔt. Nɔto in kɛr wi so na Liberia. Liberia, wi de de bak. Ɔrayt. This was a very strong and encouraging sign. I se dis sayn we ɔlman bin de rɛdi fɔ put wi dimokratik rayt dɛn, i se na sayn we bin de ɛnkɔrej pipul dɛn. However, Ay! I se, bɔt ɔl dɛn gud gud tin dɛn we a dɔn tɔk so pan dis wan, bɔt una nɔ fɔgɛt to. There were also issues that we, as a friend of Sierra Leone, observed and are imperative to. I se ishu dɛn de. Salon na wi padi o, bɔt sɔm tin dɛn de we wi ɔbzav we i wan mek wi krach wi ed. Address. Firstly, Nɔmba 1. Political violence shrank the space of political participation. I se pɔlitikal vayolɛns, i ridyus, i kwis, i mek, wɛl, fɔ mek ɔda pipul dɛn patisipet, ɛn dɛn nɔ bin ebul fɔ du am so. This was observed by the EU Election Observation Mission in at least six districts. Siks distrikt dɛn bin de fɛt fɛt. Ɛn we dɛn fɛt fɛt, wan patikyula say nɔ bin ebul fɔ, wɛl, pul dɛn fɛda fɔ flay. We also saw disproportionate use of force by security agencies on several occasions. Salon. I se sɔm say dɛn de, di we aw di sikyɔriti fɔs dɛn riakt, nɔto so dɛn bin fɔ riakt. Wetin dɛn mit de, aw dɛn fɔ ridyus am, di kayn pawa we dɛn kam wit de. Na dɛn se o, nɔto mi se. And here I want to stress, violence has no place in elections. I se, lɛ a strɛs dis fɔs. Vayolɛns, i nɔ gɛt ples insay ilɛkshɔn. Neither here in Sierra Leone nor anywhere else on the globe. Wi nɔ de tek am tide. Nɔto se na bikɔs na Salon nɔmɔ. Bɔt ɛni say na di wɔl, vayolɛns pan ilɛkshɔn biznɛs, mba. I nɔ de wok. Also, I want to speak about the tabulation of results. Way? Way? Also, a want fɔ tɔk aw dis rizɔlt dɛn put am togɛda. That proved to be a key issue, a tipping point. I se, we dis na wan pan di nɔmba wan ishu dɛn we wan trowe di wata na tebul. That proved, sorry, to be a key issue, a tipping point. The ECSL did not ensure transparency at this very crucial stage of the process. Ɔ se na mi tɔk am. Ɔ mami, wetin yu se? The ECSL did not ensure transparency at this very crucial stage of the process. Pan di tabuleshɔn, usay dɛn de tek frɔm ɛvri rijɔn, ɛvri distrikt, fɔ kam put ɛvritin togɛda we go gi wi di wan rizɔlt. I se ECSL nɔ si fayn de. Yɛ, i nɔ transparent, i dak, i dɔti. Dɛn nɔ si fayn de. I se yuki yuki. Dɛn nɔ si. Dɛn nɔ si fayn, no, dɛn nɔ si fayn. I nɔ transparent. Our observers as well as citizen observer. I se dɛn yon ɔbsava dɛn o, as wɛl as Salon pipul dɛnsɛf we bin de ɔbsav. At the tally center. We bin de na di tali sɛnta. Could not conduct a meaningful observation of the tabulation of results. Dɛn nɔ ebul mek sɛns. Could not conduct a meaningful of wetin ECSL bin de du. Na in tɔk am. Despite repeated calls from observers, the ECSL did not publish the disaggregated result. Unasɛf miks bay dat. I se wetin? Repeated calls from observers, the ECSL did not publish the disaggregated result. A nɔ bin no se unasɛf de de o. Despite repeated calls. Unasɛf una kɔl? Nɔto prɛsidɛnt una kɔl o. Una ECSL, una tɛl dɛn se lɛ dɛn, wetin i se? Despite repeated calls from observers, the ECSL did not publish the disaggregated result. Na so i se o. I se despite repeated calls, so nɔto wan tɛm, nɔto tu tɛm, nɔto tri tɛm. Dɛn de kɔl Mame Kɔnɛ, Mame Kɔnɛ o, Mame Kɔnɛ, Mame Kɔnɛ o, Mame Kɔnɛ. Bɔt dɛn disaggregated, pul am nɔ, pɔblish am. I se despite ɔl dat de, i se kpam, dɛn nɔ de du am. Data. Lack of transparency and limitation on independent scrutiny leaves space for doubt and stains an election. Lack of transparency, i se wetin? Lack of transparency and limitation on Lack of transparency and limitation. On independent scrutiny. Limitation on independent scrutiny. We min to se, yu no, if ECSL, ya, bin alaw, lɛ wi se European Union fɔ si, citizen observers dɛn fɔ si. Ivin if APC kam tɔk se dɛn rog wi, na dɛn wan dɛn de fɔ tɔk se, mba, dɛn nɔ rog una o, wi bin de de, wi si aw dɛn du am, dɛn du am fayn, dɛn nɔ rog natin. Lazy Kondo. Yɛs. Na lɛk tu pipul dɛn de bɔt. Aha. We dɛn, e, wet, kɔmɔt na. Wi bin de na, wi si ɔltin. Wi si ɔltin. Lazy Kondo. But how can we call di wan dɛn we de tɔk naw se wetin, Lazy Kondo? We bi se di wan we wi fɔ kɔl se, e, yu kam, kam, yu kam. Viens ici. Aha, kam na ya. Yu bin de de, ɛ? Yɛs, a bin de de. Yu si ɔltin klia klia wan? Nɔ, a nɔ si fayn. A kpɔlɛ. A go kelelu. E, lɛ wi kɔntinyu. Space for doubt and stains an election. I se da kayn tin de, na in de lɛf spes fɔ dawt. Aw tinap pas so de lɛkɛ tide. This takes me to the most important part of our final report. I se dis kɛr am go na the most important part of the final report. A wetin so? The recommendations. Yu dɔn brɔsh brɔsh so ɛn kwik, yu dɔn rɔn to di rɛkɔmɛndeshɔn. A wi kɔntinyu, ba. The elections highlighted an urgent need for reforms to enhance transparency and inclusion. Oke. Transparency and inclusion. Dɛn nid fɔ du rifɔm dɛn we go mek wetin apin so, i nɔ go apin egen. Oke. To build overall trust in future electoral processes. Fɔ mek dɛn mek pipul dɛn trɔst di ilɛkshɔn prosɛs in the future. And we, as observers and friends of Sierra Leone, have identified seven priority areas where resolute steps are necessary to uphold regional and international standards for democratic elections and to help democracy strive. Bɔt yu de tawa fɔ bi wi padi. Jɔs de tawa nɔmɔ de se, we as friends of Sierra Leone and observers, oke, wi shɔ se wi una na padi. I se if wi nɔto padi, aw wi de mek una brij dɛn? If wi pas, yu tek a rɔba na mi fes. Na kwɛstyɔn nɔmɔ a aks. Yu shɔ se yu na wi padi? Yu kam bigin tɛl mi se una wach una brij dɛn nɔmɔ. A wɛl, a giv ɔp, a nɔ aks egen. In total, there are 21 recommendations. Seven priority areas, 21 recommendation. But we found seven priority areas. Aha. Our first three priority recommendations advocate for enhanced transparency in the conduct of elections. Transparency in the conduct of election, priority 1. The first step would be the publication of the final voter registry per polling station. Final voter registry per polling station. Publication. Na in dɛn de sɔjɛst. Dɛn yon priority area 7. Ya? Nɔmba 1, dɛn de sɔjɛst se final. Final. Oke? Our second recommendation calls for publishing detailed procedure for the tabulation. Rɛkɔmɛndeshɔn 2 we na priority, se dɛn fɔ pɔblish ditel. Yu nɔ de lɛf di dɔt, tu say dɔt fɔ de, fɔ put am, fɔ pɔblish am. Ditel. Oke. Dat na di wetin? And establishing a robust and transparent results processing system. Result processing system. Robust, secured. Misɛf go ad de. Our third recommendation encourages publication of comprehensive results. Publication of comprehensive results. Data per polling station. Per polling station. Online. Online. Put am online. Those recommendations are key trust-building measures. Key trust-building measures. Trɔst, i de go a lɔng we. Trɔst. I se di rɛkɔmɛndeshɔn ɔlrɛdi, dis patikyula wan fɔ bil trɔst. The next three recommendations are to fight impunity and to promote the rule of law. Namely, we recommend ensuring safety and security of all candidates. Safety and security of all candidates. Safety and security, i se, of ɔl di kandidet dɛn, dɛn fɔ ensure dat. Bikɔs wi si say, Dr. Samura, wi si da say de, pas if yu nɔ si am. I gɛt o, i gɛt OSD, nɔto fɔ se i nɔ gɛt. Bɔt dɛn rɛdi fɔ lik di tia gas, di OSD ɔl i gɛt fɔ rɔn. E, Eboyapi na Puje o. And to promptly hold perpetrators of violence accountable. Di wan dɛn we kɔz vayɔlɛns, fɔ ol dɛn kpak, lɛ di lɔ bet dɛn. We also call for an enforcement of restrictions on use of various state resources for political gain. I se wetin? For an enforcement of restrictions on use of various state resources. The use of various state resources for political gains. For political gain. Aw dat de go apin naw? Ɛn i go at o. Lɛ wi jɔs yuz ɛgzampul, di motoka dɛn. So if di minista dɛn, dɛn de fala di prɛsidɛnt fɔ go kampen sɔmsay, dɛn fɔ yuz dɛn prayvet motoka dɛn. Dɛn nɔ fɔ yuz di gɔvmɛnt motoka. Dɛn nɔ fɔ yuz di gɔvmɛnt fyuɛl. Nɔto fɔ bay fyuɛl fɔ dɛn. Bɔt di prɛsidɛnt kin ebul yuz am. Di prɛsidɛnt gɛt prayvet motoka, ɛ? Yɛ. Bɔt nɔ, i nɔ miks. Prɛsidɛnt de yuz di prɛsidɛnt in motoka. Prɛsidɛnt, ɛn mek i bigin fɔs wit thank you tour. Dɛn frɔm thank you tour, wɛl, i kam wit kampen. Oke. Ɛniwe, i se state resources. Mek a jɔs gi ɛgzampul fɔ di motoka dɛn. Ɛgzampul. And for ensuring transparency and accountability in campaign finances. Ensure transparency. PPRC. Campaign finances. PPRC. PPRC. Na so dɛn se o. Bɔt a no una se una de du dat wan de sɛf. Una de du am, ɛ? Oke. The seventh priority recommendation is about genuinely protecting freedom of expression online and offline. Oke. Freedom of expression online and offline. Oke? By removing ambiguous definitions related to the cybercrimes. Fɔ lɛ dɛn pul dɛn big big tin dɛn we dɛn put ɔnda se na cybercrime. Nɔto mi tɔk am. Na EU se, tɔk am bak, ma. Protecting freedom of expression. Fɔ protɛkt freedom of expression in way and manner we yu se wetin? Online and offline. By removing. Fɔ pul kɔmɔt. Ambiguous Dɛn babala, babala. Issues related to the cyber crimes. Tin dɛn we de insay di cyber crime. Those are the priority areas we have identified, but let me speak about some other points. I se na di sɛvin priority areas dɛn we dɛn identify. Bɔt lɛ mi tɔk bɔt sɔm ɔda pɔynt dɛn. Very important observations that we have made. I se ɔda ɔbzaveshɔn dɛn we dɛn dɔn mek. First, we saw positive steps and encouraging legal reform aiming to promote women participation in political life. I se wan gud tin we dɛn si, we na pɔzitiv stɛp, na pan uman dɛn we fɔ tek pat insay wi pɔlitiks. I want to stress that those are very important reforms. I se dɛn wan dɛn de, wɛl, na impɔtant rifɔm dɛn. Following these elections, 30% of elected members of parliament are women. Afta dis ilɛkshɔn, 30% ɔf di wan dɛn we fɔ go na palimɛnt na uman dɛn. However, while the ECSL set up a system to ensure that the new rules to promote women political participation, political parties made efforts to circumvent it. I se ECSL put dɛn yon we fɔ mek di uman dɛnsɛf go sho fes ɛn dɛn go, yu no, shek bɔdi pan insay dis wi pɔlitiks biznɛs. Bɔt di pɔlitikal pati dɛn, dɛn gɛt wan kayn we we dɛn bin de luk dis tin ɛn aw fɔ du am. Hence, I encourage political parties to make a reinforced commitment. I se so, dɛn pɔlitikal pati dɛn, bikɔs di kayn we we dɛn de mek lɛk se kuku jumuku biznɛs fɔ ad dɛn uman dɛn, i wan mek dɛn kɔmit dɛnsɛf se, yɛs, tru tru, dɛn go ɛnkɔrej di uman dɛn fɔ kam insay. For greater gender parity, which will further enhance women participation in public and political life. Na so i se. Another positive takeaway from the 2023 elections. So nɔto ɔltin bad o. Nɔmba 1, we na bin pɔzitiv tekaway, i dɔn tɔk bɔt di uman dɛn 30%. Naw i de tɔk anɔda wan we i se na pɔzitiv tin we apin, gladi gladi tin we apin, nɔto ɔltin bad. Was the first ever national fact-checking initiative, iVerify. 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 It was set up to equip voters with the reliable information and to safeguard the truth. Da las fɛt we dɛn AYV gɛt, udat bin win am? I se dɛn bin sɛt am ɔp fɔ mek di wan dɛn we gɛt fɔ vot, fɔ mek dɛn gɛt usay dɛn go rilay am fɔ gɛt tru tru infɔmeshɔn. Today, when disinformation and misinformation campaigns more and more often aim to distort reality, it's time to join forces and develop inclusive media and digital literacy programs. And here I'm not only encouraging civil society and media, but also on political actors and state institutions, as well as global tech platforms to tackle disinformation and misinformation. Bɔt u de du am na ya? Ɛn? Usay wi de na di global? Ɔrayt. Lɛ wi de go. It is important to continue working together for a better informed society. I fayn fɔ mek wi wok togɛda, impɔtant fɔ mek wi wok togɛda so dat Salon go bɛtɛ. Now, a few words about the importance of an independent, non-partisan scrutiny of elections. I se naw lɛ a tɔk bɔt dis non-partisan scrutiny. Non-partisan scrutiny of elections. Pati biznɛs nɔ fɔ de de. Ɔrayt. During these 2023 elections, civil society organizations played a crucial role. I se di sivil sosayti ɔganayzeshɔn dɛn, wɛl, dɛn se dɛn ple dɛn yon pat. Ɛn di pat we dɛn bin ple, nɔ, da pat de nɔ bin fɔni. They engage in voter education. They engage in voter education. Usay na ECSL gi dɛn mɔni pan di 500,000 dɔla we ECOWAS gi ECSL, na in ECSL gi civil society dɛn ɛn sɔm media houses dɛn se fɔ mek dɛn engage in voter education. If yu nɔ bin no, wɛl, mi, a dɔn tɛl yu naw. So i se civil society dɛn bin engage in voter education pan mɔni, sponsorship we kɔmɔt frɔm ECSL, we ECSL gi dɛn mɔni. A mek rayt naw, dɛn nɔ ebul tɔk, bikɔs dɛn dɔn cash in. They engage in voter education activities all across the country. Yɛs, na tru. Wi bin de de. Wisɛf sɛf. Dɛn nɔ gi wi o. We a se wi bin de de, lɛ dɛn nɔ kam fil to se jis nɔ. Bɔt wi bin de across the country fɔ kɔva dɛn event dɛn de. ECSL nɔ gi wi mɔni. Wisɛf sɛf bin want pan di mɔni, bɔt dɛn nɔ gi wi. Bikɔs wi du di wok. Bɔt dɛn nɔ gi wi o. Wi go pan di mitin ɛn se nɔ, mɔni dɔn dɔn di tɛm we wi go. Dɛn nɔ gi wi de. So na ɔl we de aks naw, ɔmɔs I Network gɛt? Natin wi nɔ gɛt pan da mɔni de. Yu tink se wit ɔl di wok we wi wok pan di ilɛkshɔn, wisɛf nɔ bin sɔpoz fɔ gɛt de? Bin sɔpoz fɔ gɛt. Bɔt dɛn nɔ gi wi. Lɛ wi kɔntinyu. They scrutinized various aspects of elections and their timely reports offered voter reliability and non-partisan assessment of the process. Na so i fil, ɛ? Kɔntinyu. Citizen Observer also conducted a credible parallel vote tabulation and voiced concerns. Oke. It proved the maturity and resolve of Sierra Leone's civil society. A tink se di mami nɔ yɛri we a de tɔk se dɛn kɔlɛkt mɔni. Bɔt if dɛn nɔ kɔlɛkt, aw yu bin want fɔ lɛ dɛn du di wok? Exactly. Somebody need to sponsor it. Let me stress that it is essential for any democracy all across the globe that fact-based criticism is taken with respect and in good faith. Fact-based criticism, yu fɔ tek am fayn in good faith. Fact-based criticism. Tek am fayn in good, nɔto lay lay criticism o. Nɔto lay lay. Jonathan Goodrich lɛf. Ɔrayt. Across the globe, that fact-based criticism is taken with respect and in good faith. Fact-based, nɔto lay lay o. Intimidation, punctuated by disinformation, has no place in a country whose leadership values freedom for expression and respects human rights. Intimidation. Dat na afta di fact-based criticism, na de intimidation kam insay. I se i nɔ gɛt ples o, if yu want fɔ valyu pɔsin human rights. Now, after the elections, it is encouraging to see the establishment of a National Election Systems Review Committee. National Election Systems Review Committee. I se i fayn fɔ mek wi si am. This could be the first step towards a comprehensive review of legal and operational aspects of elections. I se, wɛl, na di fɔs stɛp da wan de fɔ mek wi ebul kɔrɛkt wisɛf usay wi mek mistek dɛn bay dis ilɛkshɔn. However, I would like to stress that the committee's success will hinge on its ability to bring together stakeholders representing all political. Tɔk am bak. I se wetin go mek dis nɔ ol wata? If dɛn nɔ kam wit ɔl, lisin di wɔd. Representing all. Ɔl. Representing all. Stakeholders, representing all political. Political. And civil society. And civil society. Spectra. Insay dis ples ya so. On its ability to create the space of inclusion, trust, constructive dialogue and consensus. Constructive dialogue and consensus. Constructive dialogue and consensus to bring about the adequate electoral reforms. Na im go kam wit adequate rifɔm we go mek sɛns. I welcome that this committee aims to take into account the recommendations of electoral observers. I se, bɔt ya dis kɔmiti we una de put togɛda, lɛ dɛn nɔ fɔgɛt to wetin di ripɔt dɛn we dɛn ɔbsavas dɛn se. I sincerely believe that the recommendations of our electoral observation mission can be a useful contribution to this important process. I se wetin dɛn dɔn put togɛda, wɛl, da kɔmiti de, if una luk am, i go bi yusful fɔ una. Let us all keep in mind that citizen observers and civil society organizations played a pivotal role in these elections. Citizen observers, wɛl, na de wi go put wisɛf. Civil society dɛn, wi ɔl ple fayn fayn rol, impɔtant rol, pivotal rol insay di ilɛkshɔn. They monitored different aspects and stages of the process and offered voters a non-partisan assessment of elections. Dan de wi ebul nak wi chɛst na ya se wi du am. Non-partisan. Wi du am na ya. Na im wi de du na ya fɔs. And now, looking forward, their engagement in the electoral reform process will be paramount. Wetin ɛva dɛn du pan da ilɛktoral prosɛs de, na im go de pantap. I sincerely hope that reform proposals, including those made by the review committee, will be the fruit of an inclusive, open, Inkluyusiv, ɔlman fɔ miks, opin, nɔ fɔ de pan lay lay biznɛs, transparency, fɔ opin. And plural dialogue. Kɔrɛkt tin fɔ tɔk. Our task in Sierra Leone as election observation mission is now completed. Way, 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 lele, lele, lele. Dɛn biznɛs na Salon as ɔbsava mishɔn pan ilɛkshɔn, i dɔn kɔmplit. And the process ahead is in your hands. So wetin lɛf naw bifo, e, Salon pipul, i de na una an. We have handed over our report to the ECSL. Yɛs, a bin fɔgɛt da say de. Bɔt dɛn go ECSL bak, dɛn dɔn go an ova di ripɔt to ECSL, Mohamed Konneh. And other electoral stakeholders, while the EU delegation will follow up with interlocutors in relation to what comes next. Dɛn go fala ɔp wit wetin kam nɛks. Let me conclude by stressing that it remains crucial to further foster democratic processes with a strong political will of all stakeholders in the society, to promote inclusion and transparency, and most importantly, to build public confidence. Most importantly, afta ɔl dɛn tin dɛn we i tɔk, fɔ bil kɔnfidɛns, mek di pɔblik gɛt kɔnfidɛns bak pan di ilɛktoral prosɛs. As a friend and an ally. Yɛ! Dis padi biznɛs wit EU ɛn Salon. Dɛn dɔn de rimaynd wi nɔmɔ. E, chuka na wi fes. Oke. As a friend and ally, wetin? To Sierra Leone, the EU stands ready to support Sierra Leonean stakeholders and people in those efforts and in the implementation of these recommendations. Na go de wit wi. Ɔrayt. It was a privilege to lead this mission, and I would like to thank all Sierra Leonean people and stakeholders from across the political spectrum and from all walks of life for your professional cooperation and for their readiness to share your thoughts with this mission. Thank you very much. Yɛs, yusɛf, tɛnki, tɛnki, tɛnki. My dear, na so i bin dɔn o. Na in dɛn se lɛ dɛn tek kwɛstyɔn ɛn ansa. A jɔs se, yu no, wan jɔnalist de se, yu nɔ tink se wi gɛt lɔ na wi kɔntri? Wetin ECSL du na di lɔ we de na wi kɔntri? Yu nɔ tink se wetin di EU de tray fɔ du so, una de tray fɔ bɛt pas wetin una mɔt ebul fɔ cham? Uh-oh. Ɔda wan se, wɛl, dis wan una se i dɔn lɛf to wi di Salon pipul. Na so una wan lɛf am nɔmɔ? Wetin yu want dɛn fɔ du? Kwɛstyɔn dɛn bin de flay o. Go chɛk dɛn kwɛstyɔn dɛn de we bin de aks. Bɔt EU dɔn pul dɛn yon ed kɔmɔt. Dɛn dɔn pul dɛn ed few few. Wetin a min? Bɔt dɛn dɔn pul dɛn ed. Na ini ini na dɛn wi de wet fɔ. Dɛn dɛn nɔ gri tɔk. Ivin we dɛn bin mit wit di Minister of Foreign Affairs, dɛn se nɔto da tebul tɔk de. Nɔto da tebul tɔk de. I nɔ lɛf de. I nɔ lɛf de tide. I nɔ lɛf de tumara. Di mami insɛf sɛf kam insay. I se EU nɔ gladi. Dr. Sylvia Olayinka Blyden, Aunty Sylvia. I se EU nɔ gladi we First Lady Fatima, dat na in yon sista, in smɔl sista, bin gɛt mɔ media coverage dan Yvonne insay di 2023 kampen. Was the First Lady a candidate? I se di First Lady gɛt mɔ media coverage pas Yvonne Aki-Sawyerr. Aki-Sawyerr bin de rɔn fɔ wetin? Di ɔfis ɔf mayor na Freetown. Wetin di First Lady bin de rɔn fɔ? A jɔs wan ɔndastand. We se di First Lady gɛt mɔ media coverage pas Aki-Sawyerr insay di 2023 kampen. Oke, dat na ɔnda di umbrella of the husband, we na di prɛsidɛnt, we bin de go fɔ a rerun. Ɔ nɔto dan de? Anyway, na so Aunty Sylvia se. A se anyway, na so insɛf tɔk am bak. I se anyway, lɛ una stand by o. Bɔt una gɛt fɔ stand by lɛk EDSA. Nɔto lɛk di jɛnaretɔ, bikɔs jɛnaretɔ de rɔn pas EDSA. I se lɛ una stand by, bikɔs in gɛt fɔ react. Bikɔs EU cite in nem. EU cite Aunty Sylvia in nem. And so because of that, i gɛt fɔ kam fɔ dɛn. Mayday, mayday, mayday. Stand by for my reaction to the EU, the multiple we we dɛn bin miks mi nem insay dɛn 2023 election observers reports. I se, a go tek tɛm rayt mi atikul fɔ ɛvin. Yu no dat na in lid di observers dɛn. I se bikɔs i alaw insɛf fɔ mek dɛn yuz am lɛk dɔti. Yɛs, na so i se. I se i alaw fɔ mek dɛn yuz am lɛk filti, dɔti, chip gadin tul. Dɔti na rek. Bikɔs i se dɔti, chip gadin tul. A de tray fɔ luk fɔ us tul we chip we dɛn de yuz na gadin. Na rek ɔ na o? Na kɔtlas? Ɛniwe, Anti Sylvia se Evan alaw insɛf fɔ mek dɛn yuz am lɛk dɔti, chip gadin tul. Ɛn we i wach am, dɛn yuz am in unfairly, maliciously attacking my person insay dɛn ripɔt. First of all, if yu nɔ atak Anti Sylvia sɛf, yu gɛt prɔblɛm wit am. Ɛn? Bifo a tink to se Anti Sylvia naw tink se yu atak am. Wɛl, yu rɛdi nɔmɔ naw. Ɛn? Rɛdi nɔmɔ naw. Wans i dɔn tink se yu atak am fɔs. I se, meanwhile, di EU ɔ di wan dɛn we di EU de pe, dɛn nɔ gladi wit di First Lady we gɛt mɔ media coverage dan Aki Sawyer insay di 2023 kampen. A aks egen, wetin di First Lady bin de rɔn as? Sins Aki Sawyer bin de rɔn fɔ di mayor of Freetown. So we di First Lady gɛt ɔl dis media coverage, wetin i bin de rɔn as? Dat de nɔto lay. AYV ɛn SLBC, dɛn bin de wit di prɛsidɛnt all across the country. Go chɛk bak. Di First Lady sɛf sɛf gɛt insɛf yon social media handlers. Insɛf de go layv na in pej. Wɛl, state institution nɔ fɔ yuz state resources. Nɔ, a nɔ tink se i miks. Aw i miks? A nɔ no. One can only ponder di an dɛn we ayd biɛn the authorship of the 2023 EU dɛn election observers report. Anti Sylvia, way yu fɔ tink so? Ɛn? Dɔk dɔk. Evan dɔn go an ova di ripɔt. I tɛl wi se na evidence-based ripɔt. Bɔt i se an dɛn de biɛn we ayd. A no se i go kam tɛl wi. Wi de wet. Wi de wet o. Chart 9 insay di EU ripɔt we highlighted, i se overall, the First Lady got by far more coverage than the most visible APC politician, Freetown mayoral candidate Yvonne Aki-Sawyerr, or the only female presidential candidate we na bin I. Kakay of ADP. Bɔt Anti Sylvia nɔ, i nɔ si da say de fɔ di ADP yon. The coverage of female political actors is another example of women underrepresentation in the public and political life. While in the electoral context, it shows how little information voters had about women contesting various races. So na de Anti Sylvia pul am. We EU se First Lady gɛt mɔ coverage. EU, di sem kwɛstyɔn we a aks Anti Sylvia, a wan aks una. First Lady de ɔnda di umbrella of the first gentleman of the country, we na in man. Oke, bikɔs di First Lady bin de tek di podium, de tek di podium. Wɛl, Samura Kamara insɛf, i fɔ bin dɔn yuz in wɛf bɔku. So dɛn fɔ bin mek am First Lady against Samura Kamara in wɛf. But First Lady having all the attention, she craves for that. Na so. Na di First Lady of the country. I de tek di mayk, i de kam bifo. Ivin na Ki Sawyer tray. Unless yu wan se otherwise. A tink i tray sɛf pas bɔku man dɛn na di APC. Bikɔs we dɛn se fɔ sɔntin, i de de bifo. Wi si usay da po ledi go lɔs in layf na di APC pati ɔfis. Na Ki Sawyer was there. Da wan we gi am di nem of that bloodbath ɛn wetin, she was there too. Ivin do i mistek, ɛn i bin gɛt fɔ kɔrɛkt insɛf. A se, o, di blɔd. Kam no se nɔto bin blɔd, na bin tear gas. Bɔt i bin de de. Ɔrayt. So a gi yu frɔm mɔnin, Ambassador Hunt go fɛn di APC dɛn. Frɔm de, di APC tɔk to wi, whilst Ambassador bin de de. Wɛl, Evan bin kɛr di ripɔt go to Prɛsidɛnt Bio, i kɛr am go to Mohamed Konneh. Dɛn 4 o'klɔk, dɛn kam tɛl wi wetin dɛn tɛl wi. A lot has been laid on the table, bɔt wi go strive fɔ skwiz ɛvritin wan. Yɛs, Usman, wetin yu gɛt on dis wan, sa? Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform, and thanks a lot for talk we through and even cover this EU dɛn final report regarding the election. And wi gɛt fɔ no, first of all, di EU dɛn, because here is a challenge with the government and institution. Dɛn di gɔvmɛnt, wetin dɛn fɔ de tray fɔ ɔndastand we dɛn de go sayn international treaties dɛn ɔ bi membership of anything. Jɔs lɛk we yu de go jɔyn sosayti, dɛn de gi yu rules. Action. Ɛn dɛn bin dɔn gri pan dɛn tin external actions. Most of this diplomatic service we di European Union de gi, na based on strategic communication skills ɛn dat patikyula tin de, aw una go de tɔk ɛn dil wit tins dɛn. Bɔt ɔl dɛn aim na fɔ sɔpɔt democracy. Dat na di main aim. Dɛn sɔpɔt democracy worldwide, ɛn dat na di fundamental principle we dɛn lean on, se na in wi de kampen on. Ɛn based on dɛn function ya, a si se dɛn kin gɛt we fɔ fɛn we fɔ adrɛs dɛn. Ɛn wetin na di main aim fɔ adrɛs, dɛn de luk at wetin di citizens dɛn nid. Bikɔs dɛn de se if democracy nɔ de, di citizens dɛn nɔ go gɛt wetin dɛn nid, dɛn nɔ go gɛt dɛn demand, ɛn ɛnitin we dɛn de aspire fɔ se, o, na dis wi want fɔ lɛ di kɔntri gɛt fɔ bi, fɔ lɛ dɛn go fulfil am. Ɛn aw fɔ fulfil am? EU dɛn tray fɔ se, wɛl, lɛ wi institute dis observer mission through the European Union, bikɔs di European Union gɛt Brussels wit dɛn palimɛnt. So tru dis, dɛn institute dis so-called election observation mission, ɛn dɛn gɛt di wan we na di smaller technical team. Ɛn dis smaller technical team, na in bin kam na Salone as along observation team, we dɛn de se election expert mission. Ɛn dɛn expert mission dɛn ya, dɛn bin ed wit dis ledi we na di Ivin Ika. Ɛn dɛn kin ɔlwez sɛn sɔmbɔdi fɔ lid am we na a rapporteur in terms of a particular tin we i de kampen for human rights and other things. Bɔt wɛn yu luk at egen, during dis prosɛs ɔf dɛn kam wan, dɛn bin disagrimɛnt if gɔvmɛnt bin de rid am ɛn no wetin EU de, bɔt a no se dɛn no. Na fɔ dat long standing, long observer mission kam, bikɔs na lɔng ste. Dɛn kam bifo di ilɛkshɔn te dɛn dɔn dɔn, ɛn di fyu dɛn we na shɔt ste, lɛk Ivin Ika ɛn ɔda wan dɛn, dɛn kam in bitwin ɛn dɛn go bak ɛn dɛn kam. So, bɔt dɔz lɔng ste, na dɛn Ivin Ika, we na di chif observer, bin se dɛn yuz di methodology, dat di mɛtɔd we dɛn yuz fɔ fala te dɛn kam wit dis, mek dɛn luk at the framework of the legality of the thing, wetin na di lɔ we baynd am fɔ kam, if equality de pan votin. Dɛn tray fɔ luk at aw ivin di registration, ɔl dɔz tins, di voter education, aw di midia kɔva di vɛri tin insɛf. So ɔl dɛn pɔynt de, di spes we di digital spes de, dɛn aylayt am. See, these are all the things we are looking at. So yu si aw ivin dɛn bring di midia kam insay we dɛn se cyber. So the use of even new technology, ɛn wi si ivin di chalenj we IECSL bin gɛt ɔf aw dɛn yuz sɔm nyu tɛknɔlɔji we nɔ wok fayn, sɔm we wok fayn. Yu si ɔl dis say we dɛn mak, ɛn dɛn aw di kampen prosɛs go. Ɛn aw di kampen prosɛs go, dɛn de luk am ɔn difrɛn aspɛkt. Dɛn de luk am frɔm aw di lɔ wok, dɛn de luk am on the base of corruption. On the base of corruption, na in dɛn aylayt se way yu fɔ involv state enterprise ɔ state wok ɔ state sɔmtin, midia ɔ ɛnitin fɔ lɛ yu go kampen ɔ yuz da faynans de fɔ lɛ yu go faynans fɔ go, dɛn tam am as corruption in wan ɔf dɛn 21 recommendation. So ɛn the preparation of the vote and of course aw ɛni apil prosɛs gɛt fɔ go abawt. Ɛn di ajɛnda we wi de fala. So afta ɔl dis naw, wi si dɛn bring ɔp dis patikyula ishu we na di faynal ripɔt. Ɛn dɛn se na sɛvin erias dɛn mak. Wi si di vayolɛns, we dɛn se dɛn nɔ want ples fɔ am, ɛn di tabulation. But coming to the tabulation issue, bikɔs dɛn na de i rich we se, however, bikɔs wɛn di wɔd however de kam, dat min se, wɛl, una du gud o, bɔt dis na in na di prɔblɛm. So dɛn i chenj naw fɔ sho di sɛvin ishu dɛn we i prayɔritayz ɛn di 21. Ɛn among dɛm, wetin mɔ i de tray fɔ stat tɔk abawt ya, na abawt aw dɛn kɔlɛkt di data. Ɛn da kɔlɛkshɔn eria de, na da aggregation, aw dɛn ebul fɔ kam fɔ lɛ dɛn gɛt di clusters, di nɔmbas, ɔ udat de na di prosɛs fɔ kɔlɛkt di kɔlɛkshɔn, dɛn se, okay, it's okay. Bɔt di fɔs kɔlɛkshɔn stej, dɛn mak am frɔm di polin steshɔn, dɛn rɛkɔmɛnd sɔmtin insay de bak. Bɔt wɛn dis kɔlɛkshɔn sistɛm dɔn dɔn naw, di nɛks stej we dɛn de ɛkspɛkt, aw dɛn tin dɛn ya, dɛn go ebul fɔ gɛt di nɔmbas dɛn da systematic we. In other words, dɛn de put dɛm into columns ɔ se dis kɔlɔm bay layn, na so i de go, lɛk aw dɛn kin du pie chart, bar standad. If una sɛt se dɛn kɔmpitita ya, na so dɛn ɔl de, wi de yuz dis pasɛntej, lɛk aw dɛn de se na dis pasɛntej i fɔ skɔ 11 ɔ so. So dat na di ol nɔmba. Bɔt di prɔblɛm ɔf da ol nɔmba, aw dɛn riprizɛnt am, na de di prɔblɛm de. We dɛn numerical data we dɛn nɔ ebul fɔ sho, bikɔs di laj kwantitis dɛn, ɛn aw dɛn laj kwantitis dɛn de kam to dɛn kɔlɔm, na in na di prɔblɛm. In other words, dat aggregation ɛn di we we dɛn de tabulet am. Na dat na di eria we dɛn de tray fɔ kwɛstyɔn ɔf di follow up of that tabulation, aw dɛn rich fɔ lɛ dɛn nɔ go gɛt standard error ɔ dɛn gɛt rayt. So dɛn nɔ no usay di math, in other words, yu nɔ si di tallying ɛn aw dɛn figɔ dɛn ya, dɛn ad dɛn ɔp fɔ lɛ dɛn go divayd. Bikɔs if dɛn se na whole percentage, dɛn dɔn se na 11, dɛn if di 11 na in dɛn de yuz as di whole nɔmba fɔ divayd, fɔ se da percentage na yu fɔ rich fɔ lɛ yu go gɛt wan, let's say an example. So based on da wan de, dɛn si di whole figɔ, bɔt dɛn si di ansa, bɔt dɛn nɔ si usay di division we mek da pɔynt de ɔf wetin dɛn awɔd yu. So dat na di pɔynt we di standard naw de se na error, we na a variable wan we i nɔ kawnt to di statistics. So dis na in na di dawt we di eria we dɛn de se, however, wi de ol ɔn to dat, we nɔ fair. So wans wi nɔ ebul si aw yu ad da maths de, in the process of this election, i de aks yu fɔ dɛn yu go kɔlɛkt, ɛn dɛn yu go ebul fɔ put am in ɔda fɔ si di ansa. So, bɔt if yu nɔ du am, obviously, na dat na in EU de tray fɔ se dis na di error we wi de dawt. So, bɔt wi kam dɔŋ to aw wi Na so di akt se, di akt de restrict dis, bɔt di akt, according to the letter of the law, na so i se. Bɔt dɛn nɔ de gɛt rum se in areas of where i de tɔk of national issues dɛn we de kɔnsan ɛvribɔdi, we dɛn de se ɛvribɔdi want fɔ no, wɛda na a pati naw, di sitizin dɛn, na de di prɛsidɛnt tray fɔ se, wɛl, na de una fɔ alaw pipul dɛn fɔ si, bikɔs na in brings about transparency. Ɛn na dat na di kwɛstyɔn we na di heartbeater pat fɔ se, wɛl, naw di lɔ se wi nɔ gɛt fɔ gɛt rayt fɔ du am. If wi du am, wi de du am nɔmɔ lɛk a protocol wi fil fɔ, bɔt wi nɔ fɔ du am. But it comes down to wi nɔ fɔ du am we yu de si di ledi bin de mak ivin Inka se, wi dɔn tray fɔ repeatedly kɔl dɛn. Wetin wi de tɔk bɔt repeatedly kɔl dɛn? If yu si in times we i du di fɔs tweet, because there was a time we dɛn du di fɔs tweet and the report, the transparency in critical ongoing tabulation result, that was on the 26th, just 2 days after the election or so. So, bɔt da 26th de, dɛn dat na di fɔs kɔl we dɛn kɔl, bikɔs dɛn ol an observation, dɛn ol a mitin. Ɛn 6, dat na di wan we dɛn kɔl fɔ se di transparency, na in dɛn put di public notice we dɛn put da tag, da tin de. Yu no, lɛk we dɛn kin put di flyers dɛn awt. So di kɔnfrɛns, na in dɛn ol bak, tɔk wit pipul, ɛksplen, ɛn dɛn finally naw, we nɔbɔdi nɔ lisin, dɛn go ahead on the 28th fɔ rilis di ɔda wan, we na di temporal wan, ɛn dɛn dɛn procedure dɛn we dɛn de go, ɛn na in dɛn lɔk domɔt. Frɔm da tɛm we dɛn lɔk da domɔt de, pas we wi si dɛn opin domɔt na di Twitter pej we dɛn kam wit dɛn tin ya. Bɔt ɔl di prosɛs wi de tray fɔ tɔk se na gɔvmɛnt gɛt fɔ de no wetin una de go involve pan. Because now is a tie between pipul dɛn de se, oke, na tru, na sovereignty. Dɛn nɔ gɛt rayt bikɔs yu de si ivin di jɔj de aks, wɛl, wetin una go du? Wetin na di punishment behind this? There is no punishment. Dɛn de rɛkɔmɛnd. But again, this recommendation, remember, the primary aim of dɛn pipul ya dɛn kam wan, dɛn bin dɔn put an outline se na fɔ democracy. Ɛn dɛn de wok fɔ di European Union. And when you read the European Union, sometime in February 2018, November, wi si Maada Bio in 2018, i visit as a guest of the UK member of European Parliament. We na MEP, dat na ay standad. As a middle European member of parliament, i kam na EU Parliament by then in Brussels. Then again, i go anɔda tɛm we di African Union wit di European Union bin gɛt fɔ gɛt summit in February again, i atɛnd. Bɔt of the parliament, Charles Michel, bifo di ilɛkshɔn naw, i bin gɛt fɔ go rimaynd am of processes of democracy. Wetin yu gɛt fɔ du, wetin yu go mit fɔ du. So if you look at these things, yu nɔ go se, wɛl, European Union go tek di ripɔt we kɔmɔt ya na bad, dɛn trit Salon bad ɔ dɛn du dɛn bad. Bɔt wi nɔ go jɔs no wetin i go kawnt ɔn da wan de if dɛn go gɛt fɔ kɔl egen a mitin fɔ se, well, these are the things we expect from you if yu nɔ mit dis standad. Because there is a package we dɛn dɔn rilis, we na fɔ lɛ dɛn go gɛt a kind of a peace, security, governance. governance ɛn ɛdyukeshɔn, dɛn dɔn gi pakej we go de fɔ ɛp towɔds dɛn tin dɛn ya. Sɔm ɔf dis pakej wi bin si dɛn dɔn rilis am, we dɛn bin de tren di uman dɛn na palimɛnt, aw dɛn go ebul tek pat pan pisful ɛn dibet na palimɛnt, bikɔs dɛn kɔnsan abawt di invɔlvmɛnt ɔf yut ɛn uman dɛn bak, aw yu de gi dɛn di spes we wi si dɛn mɛnshɔn. Ɛn dis ledi ivin Inka na a rapporteur in terms of human rights and women. So wi nɔ no wetin in kes i gɛt fɔ bring to the European Parliament regarding that. Bɔt wi nɔ de se dɛn tin ya de link, but these are the things we na gɔvmɛnt, of course, we yu de du ɛni diplomatik rileshɔnship ɛn invɔlvmɛnt, yu gɛt fɔ de luk at se na dɛn pɔynt dɛn ya, ɛni stɛp a de tek, lɛ tumara i nɔ go afɛkt mi sɔm say ɔ i dile a prosɛs. Pas a gɛt fɔ go bak, a go mek ɔl ova. Sɔntɛm yu gɛt fɔ travul wan ɔ tu, tri tɛm egen, west tɛm fɔ go a mitin. We da mɔni de, yu go put am towɔds anɔda divɛlɔpmɛnt. So these are the things yu gɛt fɔ luk at, yu gɛt fɔ ɛkstɛnd di diplomatik rileshɔnship, di diplomatik tayz, wetin de na da rul de we una dɔn tek. Dɛn we Nɔ, si, a nɔ no. Luk lɛk se wi dɔn, a jɔs krɔs chɛk, ɛ? Na lɔs wi lɔs am, ɔ na de i dɔn? I luk lɛk se, a nɔ no if na in de tray fɔ kɔl wi, ɔ usay de tray fɔ kɔl am, wi de mit ɔp mid-air ɛn gɛt intasɛpshɔn. Oke, i luk lɛk se, oke. Charlie, aw lɔng? Na jɔs a minit. Oke. Ɔl a de tray fɔ se abawt pipul dɛn na di sosayti we wi kin gɛt, we ɔlwez gɛt an atityud we da ankshiɔsnɛs, dɛn kin fil se nɔmɔ dɛn gɛt tin we de insay dɛn maynd, ɛn dɛn de gɛt da kɔnstant we fɔ luk at sɔntin nɔmɔ, dɛn de rias am. Ɛnitin we yu si, i de mek sɔntin awt ɔf am. Lɛk we dɛn se nɔmɔ, wɛl, a de rayt tin biɛn dis. A tink ɔf aw a go mek am. Yu de si wetin di EU kam put as sɔjɛshɔn rigadin da eria we se da transparency ɛn aw yu gɛt fɔ yuz yu risɔsis dɛn we nɔto gɔvmɛnt risɔsis fɔ lɛ yu go yuz as kampen. Wi si di rispɔns we sɔmbɔdi rispɔnd to am, we na an atityud fɔ ɔlwez tink abawt sosayti, i tink abawt sityueshɔn, ɛn i de bring am we nɔ go ɛp fɔ divɛlɔpmɛnt we yu de gɛt diplomatik sityueshɔn. Da wan de nɔmɔ mek wi want fɔ op se wi go gɛt pipul we go de ɔndastand ɛn dɛn tray adrɛs da wan de, dɛn no se nɔto a bɛta we. Sɔmtɛm dɛn jɔs gɛt fɔ lɛt go ɛn ignɔ, bikɔs usay yu go win? Wetin yu go gɛt fɔ ɛnd ɔp fɔ gɛt, ɛksɛpt dɛn se, wɛl, dis pɔsin stɔbɔn. So na dɛn atityud ɔf riasin tins. As yu si nɔmɔ, yu dɔn vɛks. So these are the things wi op se dɛn go ebul gɛt as pipul dɛn bak we na di saydlayn, we na pipul dɛn we ɛkspɛkt se dɛn na stekoldas to dimokratik bil ɛn pis na da kɔntri de, dɛn de go ɛn chuk chuk ɔda faf tin. So wi onli op se Sista Sylvia go de ɔlso tek tɛm, at lis i de ɛp fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt de go. Nɔto ɛnitin, at lis i de kam ɔp, i kam distɔb. Bɔt di nashɔnal ple we Dr. Samura du, wi onli op se di nashɔnal ple, wi nɔ go luk am wherein pipul dɛn gɛt fɔ kam ɔp wit sɔntin we nɔ go ɛp. In other words, di ple we yu de se, wi nɔ no wetin na di ajɛnda, bikɔs dɛn wi nɔ si ɛni ki tɔpik ajɛnda we i sho wi, bikɔs na biɛn di kamɛra dɛn tɔk. So, bɔt biin na biɛn di kamɛra dɛn tɔk, so wi onli op se di wan dɛn we na di ajɛnda, ɛn i de tray fɔ bring am in that divine way ɛn tray fɔ miks pɔlitiks wit rilijɔn ɛn tray fɔ kray awt to di neshɔn. Wi onli op se so solushɔn go de, wetin dɛn de tray fɔ bring ɔp. Bɔt wi de fala ɛn si aw tin dɛn de go na di wik ɛn aw tin dɛn gɛt fɔ mek ɔp. Bɔt a onli op se di EU dɛn outcome ɔf dɛn ripɔt, pipul dɛn go tek am ɛn si usay dɛn go ebul fɔ ɛp, bikɔs naw wi de si di gɔvmɛnt se dɛn gɛt a kind of a vital reform electoral system we dɛn de yuz, bɔt wi onli op se wetin di rɛkɔmɛndeshɔn de aks fɔ, ɛn egen, wi de si during di dialogue de kam ɔp on one side, wetin da dialogue ɛn wetin dis reform committee ɛn wetin di EU ɛn wetin di diplomatic ɛn outside international system de wok towards all this, so dat dɛn go ebul fɔ luk na di tebul da disishɔn de we dɛn de go mek fɔ dialogue naw go afɛkt, go riflɛkt aw dɛn go kol kol dɛn tin dɛn ya so dat divɛlɔpmɛnt de go. Nɔto fɔ chuk chuk egen ɛn iritet ɛni say, because it looks like they were trying to irritate them with questions insay da mitin tide. Wi nɔ go go insay tu fa bikɔs yu dɔn tɔk bɔt am. Thanks a lot, so dat wi onli gɛt aw gɔvmɛnt go no usay dɛn go put an ɛn dɛn no wetin na da lɔ dɛn, diplomatic lɔ dɛn de. So if outcome kam, una as jɔnalist fɔ dɔn ivin no se these are the things there. So dɛn pipul ya de kam, nɔto dɛn kwɛstyɔn ya wi de aks. Wi go aks dɛn aw una go ebul fɔ ɛp wi. These are the questions dɛn de tray fɔ bring. Usay fɔnd de kam? Una bigin de sho se na ɔnda di prɔblɛm de. Sɔntɛm polis dɛn nɔ bin gɛt motoka. Just those are the times you bring in these things. Di pipul dɛn kɔmɛnt, dɛn rayt am dɔŋ, dɛn de no. Bɔt egen, una de tɔk am on behalf of the citizens. But these people are silent. Instead, yu de si mɔ ɛvribɔdi de go tɔk fɔ fɛn pɔynt, skɔ pɔynt, dis de tɔk pɔynt. Bɔt wi onli op se this gonna be a national issue with a national decision of coherence and cohesion. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you very much, us frɛn. You're welcome. Yes, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to us frɛn fɔ in kɔntribyushɔn.